Halo, kembali lagi bersama saya Flicktek. Kali ini kita akan mengganti harddisk dari laptop HP ya. Ini kita akan mengganti pergantian harddisk ke SSD ya. Ini adalah laptop HP tipe 15 BA026AX. Kita buka dahulu baterainya. Sebelum membongkar, kita harus membuka baterainya terlebih dahulu ya. Nah, kita buka semua baut yang ada pada laptop ini. Untuk pergantian RAM juga kita harus membongkar laptop ini ya. Membongkarnya yaitu dengan cara membuka bagian belakang, bagian depannya ya. Expectations, they keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend, honey, I'm a perfect 10. Whoa, honey, I'm a perfect 10. If I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start. Kita buka pelan-pelan. Honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah. Nah, ini sudah terbuka. Nah, di sini kita bisa melihat untuk bagian mesinnya ya. Dan di area ini bisa kita lihat ada fan, ada 2 buah keping RAM dan harddisk ya. Di sini kita akan melakukan pergantian harddisk ke SSD ya. Nah, ini yang saya tunjuk adalah RAM ya. 2 keping ini RAM-nya ya. Dan ini adalah harddisk. Dan ini adalah fan. Dan yang saya tunjuk itu adalah prosesor. Oke, kita akan melakukan pergantian harddisk ke SSD ya. Kita buka dahulu baut-baut yang ada pada harddisk. Hati-hati karena di sini menggunakan fleksibel ya. Nah, ini adalah fleksibel untuk DVD room. Kita baut kembali. Dan ini adalah untuk harddisk ya. Jadi ini tidak langsung terhubung ke ini mesin ya, tetapi melewati dengan perantara yaitu fleksibel. Oke, kita buka dahulu untuk bagian besinya. Pada saat pemasangan jangan sampai terbalik untuk bagian besinya. Kita pasang di SSD besinya. So now that I found what
Setelah itu kita pasang kembali back casingnya, lalu kita baut kembali. Oke, mungkin segitu saja untuk kali ini. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa di subscribe dan di like ya. Dan jika video ini bermanfaat, silakan dibagikan ke teman-teman yang lain. Terima kasih. Sampai jumpa di video selanjutnya.